Kom inn. Töpuðu aftur fyrir íslenska hockeylandsliðinu. Það fyrir svolítið síðan, sko. Það svíður enn. Ég býtu. Það rofaði nefnilega til á morgunæfingun hjá okkur. Ég sé eitthvað verulega framfæri. Býtu hans. Ég spilaði fullun hans Ander og Merberanda í hátalarakerfun í höllinni. Sjáum muninn! Og býtu. Mertaranda eini íþróttafréttaritarinn í sögunni sem hefur tekið heimsmeistaratitil í hokki með Finnum, ekki einu sinni, heldur tvisvar. Hann var ekki með á Ólympíuleikunum í Sotsí. Og Finnar fengu bara bronsið. Já. Við þurfum hennar mann. Sendu box af íslensku eðalkonfekti og byttar við heimsækja okkur. Suomen ainoa kullanarvoinen ääni ja kaikki kiekon MM-kisaottelut suorana MTV Total-paketissa.